Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut kucke mer eis en Artikel um Wikipedia un, am Wikipedia un, am lëtzebuergesche Wikipedia, an zwar iwwer de Péckvillchen. E Péckvillchen ass eng aus Toun gebake Päif a Form vun engem Villchen, dee bannendran huel ass, creux, e Mondstéck um Schwanz an uewen oder vir um Kierper e Lach huet, sou datt een, wann een dra bléist, en Toun an zwou verschiddenen Héichte produzéiere kann. Voilà, hei ass e Lach, do ass e Lach. Do ass och nach e Lach. A wann der dann hei dra bloost, dann piipst en. Trüüt. Ah jo. An do ass e Péckvillchen aus Nouspelter Toun vun 1991. Voilà. An dann Ublos an Tounlach. Ok, ech hu verstan. Péckvillercher ginn zu Lëtzebuerg traditionell op der Eemaischen, engem Maart op Ouschterméindeg zu Nouspelt an um Stater Fëschmaart verkaaft. Well se all Joer anescht ausgesinn, si se beléifte Sammelobjeten, der kënnt se sammelen, collectionner. Ganz besonnesch gesicht si Péckvillercher aus rout-brongem Toun, deen zu Nouspelt gestach an do gebak gouf. Op der Stater Eemaischen, déi laang virun där vun Nouspelt bestanen huet, sinn an de leschte Joren ëmmer méi Artisten, déi hir méi ausgefalen oder usprochsvoll Péckvillercher ubidden. Péckvillercher kritt en R. Sou. Et gëtt der souguer aus Parzeläin. Do si Verkeefer, déi hir Péckvillercher a Fabricken a grousse Masse produzéiere loossen. Etlecher dovu sinn emol guer net aus Keramik, mee aus Gips. Oh, verschiddener sinn och keng Villercher, mee aner Déieren oder Saachen oder abstrakt Formen, déi éischter als Museksinstrument dénge kënnen, well se ofgestëmmt bis zu zwou Oktave spille kënnen. Eieiei, kuck hei. Vum Toun bis zum Péckvillchen. Eemaischen 2010 zu Nouspelt. Super. Ah, de Péckvillche war och eng satiresch Zeitung. Moja, dat ass d'Geschicht vum Péckvillchen. Ech hoffen et huet iech e bëssen interesséiert an dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.